ብዙ አይነት የሰቦርዲኔቲንግ ኮንጃንክሽንስ አሉ እንግዲህ ደግሞ በተለይ ለራይቲንግ በጣም ይጠቅማቸዋል ብዬ አስባለሁ he studied hard he failed the exam so ሁለቱ የማይጣጣሙ ሐሳቦች ናቸው despite the fact that he studied hard and mistake አለ ይሄ mistake don't የሚለው ነው ብዙዎቻችን እንሳሳታለን ሰላም የማራኪ ፕላስ ቤተሰቦች በያላችሁበት ያለን ጥጉሉ እንዴት ናችሁ ኦልራይት ዛሬ በሁለተኛ ፓርት 2 ማለት ነው ባለፈው ስለ ኮንጃንክሽንስ ወይም አያያዦች ተምረን ነበር ዛሬ ደግሞ ስለ subordinating conjunctions you know in the previous class we discussed coordinating conjunctions and today we're going to talk about subordinating conjunctions ስለነሱ ነው የምናወራው እስከ ትምህርቱ ፍጻሜ ድረስ እየተመ እንዳትሄዱ subscribe like and comment and share በማድረግ አግዙን እኛም እናንተን ለመርዳት ሁሌም ዝግጁ ነን መልካም እንግዲህ ዛሬ በብዛት አማርኛ ነው የምትጠቀመው በተለይ ለራይቲንግ በጣም ይጠቅማቸዋል ብዬ አስባለሁ ብዙ አይነት የሰቦርዲኔቲንግ ኮንጃንክሽንስ አሉ እንግዲህ ሰቦርዲኔቲንግ ኮንጃንክሽንስ ከኮኦርዲኔቲንግ ኮንጃንክሽንስ የሚለያቸው ምንድነው ያላችሁ እንደሆነ ሰቦርዲኔቲንግ ኮንጃንክሽንስ ሁለት ክሎዞችን አንደኛው ዲፔንደንት ሌላኛው ደግሞ ኢንዲፔንደንት ክሎዞችን ለማያያዝ ወይም ደግሞ ጆይን ለማድረግ ነው የሚያገለግሉት እነዛኛዎቹ ከዚህ በፊት ያየናቸው ኮኦርዲኔቲንግ ኮንጃንክሽንስ ከሆኑ ግን ሁለት ኢንዲፔንደንት ክሎዝ ማለት ምንም የተለየ ታሪክ የለውም እንደ ሰንተንስ መቆም የሚችል ሙሉ ትርጉም መስጠት የሚችል ሁለት ሰንተንሶችን but and or nor yet ምናምን ተጠቅመን fan voice እንዳልነው ማለት ነው እነሱን ተጠቅመን ማያያዝ ነው ነገር ግን እዚህ ጋር subordinating conjunctions ካልን አንደኛው ኢንዲፔንደንት ሌላኛው ደግሞ ዲፔንደንት መሆን አለበት አስተውሉ አንደኛው ኢንዲፔንደንት ሌላኛው ዲፔንደንት መሆን መቻል አለበት alright okay መልካም እንደምታዩት እንግዲህ እዚህ ጋር ኮንትራስት condition ይላል ለዛሬ ሁለቱን ነው ይዤላችሁ የመጣሁት ግን ከታይም አንፃርም ብዙ አሉ markers of contrast markers of condition markers of time እየተባሉ subordinating conjunctionዎች ሊጠቀሱ ይችላሉ ለዛሬ ግን most importantly ወይም ደግሞ most commonly የምንጠቀማቸው condition እና contrast ነው እነሱን አሳያችኋለሁ በተለይ ለጽሁፍ ለምትፈልጉ ሰዎች በእጅጉ ይጠቅማቸዋል ብዬ አስባለሁ ስፖክንም ላይ እንጠቀማቸዋለን የመጀመሪያው contrastን ስንመለከት though although even though despite in spite of እነዚህ አምስቱም የሚያገለግሉት ሁለት እርስ በርሳቸው የሚጣረሱ ሐሳቦችን connect ለማድረግ ወይም ደግሞ ለማገናኘት ነው ሌላ ምንም ታሪክ የላቸውም ያው በተወሰነ ዲግሪ ልዩነት አላቸው ነገር ግን በተመሳሳይ መንገድ መጠቀም እንችላለን they have nearly the same meaning ዲፈረንሳቸው ምንድነው አላችሁ እንደሆነ though በጣም የተለመደና በስፋት የምንጠቀምበት ሲሆን although ማለት ደግሞ more writtenም ላይ I mean writingም ላይ speakingም ላይ ይዘወተራል more formal ነው ከthough ይልቅ although more formal ነው በፎርማል በሆነ ወይ እንጠቀምበታለን even though ካልን ደግሞ it's more emphatic the most emphatic from those three structureaቸው ሶስቱም ተመሳሳይ ናቸው ነገር ግን even though ካላችሁ it's like more academic english it's more academic and like professors or ደግሞ እነዚህ ሳይንስ ላይ ያሉ ሰዎች ምናምን የሚጠቀሙበት ለኮንትራስት የሚያገለግል subordinating conjunction ነው ማለት ነው እንመልከት for example በሰንተንስ ሰርተን ስንመለከት he studied hard he studied hard alright so he studied hard he failed the exam ሁለቱ የማይጣጣሙ ሐሳቦች ናቸው መጀመሪያ ጠንክሮ አጠና ይላል ጠንክሮ አጥንቶ ነበር ካለ በኋላ he failed the exam ምን ጠብቀው ምንድነው አንድ ሰው ጠንክሮ ካጠና ያ most probably ያልፋል ብለን ነው የምናስበው ፈተናውን ማለት ነው ነገር ግን እነዚህ ሁለቱ እርስ በርሳቸው የሚጣረሱ ወይም ደግሞ የሚቃረኑ ሐሳቦች they contradict each other እዚህ ጋር እንግዲህ እንደምትመለከቱት ሁለት ሐሳቦች አሉ የመጀመሪያው he studied hard ይላል ሁለተኛው ደግሞ he failed the exam ሁለቱ እርስ በርስ የሚጣረሱ ሐሳቦች ናቸው አይደለም እንዴ አንድ ሰው ጠንክሮ ካጠና ያልፋል ብለን ነው የምናስበው ነገር ግን እዚህ ጋር የተለያዩ ሐሳቦች ናቸው ማለት ነው በደንብ አጥንቶ ነበር ወደቀ አላለፈም ማለት ነው እነዚህን ተጠቅመን እንዴት ነው የምናያይዛቸው ያለን እንደሆነ okay let me find my red marker okay though he studied hard he failed yes እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት though he studied hard he failed the exam ምንም እንኳን ጠንክሮ ያጠና የነበረ ቢሆንም ፈተናውን ወደቀ አላለፈም ማለት ነው ሁለቱ they contradict each other ሁለቱ
ኮንትራስት ናቸው ብለን መጥቀስ እንችላለን ማለት ነው so though ስትሉ more casual and more common English expression now in casual conversation in colloquial English it's pretty common to use though but when it comes to although he studied hard he failed the exam so although he studied hard he failed the exam ምንም እንኳን ቢያጠናም ፈተናውን ማለፍ አልቻለም ወይም ደግሞ ወደቀ ማለት ነው ተመሳሳይ ናቸው ልዩነታቸው ምንድነው although ስትጠቀሙ more formal ነው though ካልን ደግሞ informal ነው so though spoken English ላይ zone ብትጠቀሙ it's fine written ሲሆን ደግሞ though ትንሽ less formal ስለሆነ ጽሁፍና ምን ስትጽፉ ብዙ ጊዜ although ብትጠቀሙ አሪፍ ነው ወደ ሶስተኛው ስንመለስ even though ነው even though he studied hard he failed the exam this is also possible but this is more emphatic than those two ከነዚህ ከሁለቱ ይልቅ even though ስትሉ more emphatic more academic እና ደግሞ ትልቅ ሰው ያስመስላችኋል እሱ ነገር ነው እንጂ ከዛ ውጪ it's fine to use even though so punctuation when we have like subordinating conjunctions at the beginning of the sentence we have to use comma here but if this one I mean the independent clause ወይም ደግሞ በራሱ መቆም የሚችለው ሰንተንስ ቀድሞ ከመጣ ኮማ ማስወገድ እንችላለን ማለት ነው ሶ እነዚህ እንግዲህ ክሎዝ ብለናል አንድ ከስትራክቸር አንፃር መለየት ያለባችሁ ነገር ምንድነው ክሎዝ ማለት ምንድነው ክሎዝ ማለት ሰብጀክት እና ቨርብ ያለው ነገር ማለት ነው ሰብጀክት አለው ቨርብ አለው ክሎዝ ማለት እሱ ነው ለምሳሌ ተመልከቱ ከነዚህ ከዞ ከኦልዞ እና ከኢቭን ዞ በኋላ እዚህ ጋር ስንመለከት በዚህ ቦታ although even though መጠቀም ትችላላችሁ so though he studied hard ስንል subject plus verb he is the subject and studied is the verb present ሊሆን ይችላል past ሊሆን ይችላል it doesn't matter so though he studied hard he failed the exam so subject plus verb አለን ክሎዝ ነው ማለት ነው do you understand yes yeah so although ስንልም እንዲሁ ተመሳሳይ ነው ማለት ነው ነገር ግን despite in spite of በትርጉም ደረጃ ከነዚህ ጋር ተመሳሳይ ናቸው ነገር ግን በፎርም ይለያያሉ despite ካል ፍሬዝ ነው የሚከተለው ወይም ደግሞ gerund ይከተለዋል in spite of ካልንም እንደዛው ለምሳሌ እንመልከት ይሄንን despite he studied hard he failed the exam no እንደዛ ማለት አይቻልም እንዴት ነው የሚቻለው despite comma he failed the exam so despite studying hard he failed the exam ምንም እንኳን ጠንክሮ ቢያጠናም ፈተናውን ወደቀ ወይንም ፈተናውን አላለፈም እንደማለት ነው so despite studying hard he failed the exam እንላለን ማለት ነው so ከdespite ቀጥሎ እዚህ ጋር እንደምታዩት studying hard study ማለት verb ነው ወይም ደግሞ just አንድ ወርድ ነው ቀጥሎ hard የሚለው ሌላኛው ወርድ ነው ስለዚህ ሁለት ወርዶች ደግሞ ፍሬዝ ይባላል ማለት ነው ፍሬዝ ናቸው ወይም ደግሞ በgerund ነው የተከተለው gerund so despite studying hard he failed the exam ወይም ደግሞ so in spite of studying hard he failed the exam so ሁሌም in spite of ካላችሁ despite ካላችሁ close subject plus verb structure አይመጣም gerund ነው ወይም ደግሞ phrase የሁለት ወይም ሶስት ወርዶች ስብስብ ነው ሊመጣ የሚችለው subject plus verb የሚባል structure just like this he studied ማለት አትችሉ so በዚህ መንገድ መጠቀም ትችላላችሁ ማለት ነው ሌላው despite እና in spite of they're the same ነገር ግን ታዲያ despite እና in spite ofን በክሎዝ ወይም ደግሞ subject plus verb structure መጠቀም እንችላለን ምን መጨመር አለብን the fact that ማለት አለብን the fact that ካልን subject plus verb ወይም በክሎዝ መከተል ይችላሉ ለምሳሌ ተመልከቱ despite the fact that he studied hard he failed the exam ማለት እንችላለን it's more scientific እና more formal ነው በጣም ብዙ ጊዜ spoken ላይ ይሄንን ነገር ሲጠቀሙት አልሰማም even natives ግን ያስከዳል በጣም ኦኬ ነው መጠቀም ትችላላችሁ ሌላው in spite of the fact that he studied hard he failed the exam በማለትም መጠቀም እንችላለን አሁን ደግሞ ሁለት ኤግዛምፕሎችን ሁለት ሰንተንሶችን ሰጣችኋለሁ እነዚህን በመጠቀም እናንተ ታገናኙልኛላችሁ ማለት ነው ኦኬ
እሺ ሶ አሁን ቅድም ባልኳችሁ መሰረት እነዚህን ሁለት ሰንተንሶች ወይ ደግሞ አረፍተ ነገሮች ይዤላችሁ መጥቻለሁ እዚሁ ጋር ከናንተ ነው የሚጠበቀው so it was raining we went out so though ተጠቅመን እንዴት ነው ምናያይዛቸው ሁለቱን all right so though it was raining comma we went out ምንም እንኳን እየዘነበ የነበረ ቢሆንም እኛ ወጣን ከቤት ወጣን just የሆነ ቦታ ሄድን እንደማለት ነው went out የሆነ ቦታ መሄድ ከቤት መውጣት ማለት ነው so although it was raining we went out so እዚህ ጋር ልታስተውሉት የሚገባው ነገር ምንድነው it was raining so subject plus verb structure close በclose ነው followed የሚደረጉት ተከትሎ የሚመጣው close ነው subject plus verb structure so though it was raining we went out or although it was raining we went out ወይም ደግሞ even though it was raining we went out በማለት መግለጽ ትችላላችሁ ማለት ነው nice now despite and in spite of በመጠቀም እንዴት ነው ማገናኘት የምትችሉት despite the rain we went out so despite ስትጠቀሙ ወደ phrase መቀየር መቻል አለባችሁ despite the rain we went out ትላላችሁ ወይም ደግሞ in spite of the rain we went out በማለት መጠቀም ትችላላችሁ ሌላ ኮሜንት ላይ እንድታስቀምጡልኝ ፈልጋት አንድ ኤግዛምፕል ሰጣችኋለሁ በዚህ መሰረት ከሰራን እንግዲህ despite the fact that or in spite of the fact that ካልን just like this despite the fact that in spite of the fact that ካልን በስትራክቸሩ ከዚህ ጋር ተመሳሳይ ነው ትርጉሙ እንዲሁ ተመሳሳይ ነው I was sick so እዚህ ጋር እንግዲህ I was sick ታመሜ ነበር I showed up መጥቼ ነበር ከታመምኩ እንድቀር ነው የሚጠበቀው ብዙ ጊዜ ያው አንድ ሰው ከታመመ ክላስ ላይ መጣ ይችላል ሾው አፕ ላይ ያደርግ ይችላል ተብሎ ነው የሚጠበቀው so I was sick but I showed up but በማለት መጠቀም እንችላለን by the way coordinating conjunction but the difference is the punctuation እንጂ በሚኒንግ ደረጃ ችግር የለውም በተመሳሳይ መንገድ መጠቀም እንችላለን ነገር ግን ነው የምፈልገው ኮሜንት ላይ እንድታስቀምጡልኝ የምፈልገው though although even though despite in spite of despite the fact that in spite of the fact that በሚሉት በነዚህ በሰባቱ ማለት ነው በሰባቱ ጽፋችሁ ልታስቀምጡልኝ ፈልጋለሁ ኮሜንት ላይ okay now let's proceed to the next let's move on to condition yes so if providing that አሁን እዚህ ጋር እንድታውቁት የምፈልገው conditional sentences የሚባሉት sentences አሉ ወደ አራት አካባቢ zero conditionals first second third and mixed conditionals የሚባሉ አሉ ለነዛ እንጠቀምባቸዋለን condition ማለት እንደዚህ ቢሆን እንደዚህ ይሆናል so እንደዚህ ቢሆን የምንለው condition ነው ከዛ ቀጥሎ የሚመጣው result ይባላል ለምሳሌ መልሱን ካወቅኩት ነግርሃለሁ ገንዘብ ካለኝ ይሰጣለሁ እንደዚህ ባገኝ እንደዚህ ይሆን ነበር like እነዚህ ነገሮች condition ይባላሉ so እነዚህ subordinating conjunctions ናቸው እና if provided that providing that and unless so unless እንደዚህ ካላደረግን ለማለት ለኔጌቲቭ ነው የምንጠቀምበት ነገር ግን if providing that and provided that are the same ለምሳሌ if so look እዚህ ጋር ለconditions እንጠቀም if you want to be rich comma you should work hard if you want to be rich ስኬታማ ሀብታም መሆን ከፈለክ ጠንክረ መስራት አለብህ ለማለት እንጠቀምበታለን ማለት ነው so if you want to be rich then what ብላችሁ ጠይቃላችሁ so ይሄ dependent clause ይባላል ቀጥሎ ይመጣ independent you should work hard it can stand alone as a sentence right it can stand by its own as a sentence so in this case we just connect those clauses together using a subordinating conjunction if so if you want to be rich you should work hard እንላለን ማለት ነው ሀብታም መሆን ካማረ ወይም ከፈለክ ጠንክረህ መስራት አለብህ እንላለን so በዚህ ኬዝ ifን ተጠቅመናል ማለት ነው ifን ተጠቅመናል እዚህ ጋር ብዙዎቻችሁ ለማወቅ ያለባችሁ ነገር በኢፍ ቦታ provided that መጠቀም ትችላላችሁ provided that for example provided that you want to be rich you should work hard or providing that
you want to be rich, you should work hard በማለት መጠቀም ትችላላችሁ ግን provided that and providing that ብዙ ጊዜ በሳይንቲፊክ የሆኑ ነገሮች true ከሆኑ ነገሮች ሪዛልታቸው እውነት ከሆነ ነገር ጋር ይመጣሉ ብዙ ጊዜ provided that and providing that given that on condition that as long as so long as የሚሉ በጣም ብዙ በርካታ አሉ ከዚህ ጋር ሲኖኒም የሆኑ ማለት ነው ከኢፍ ጋር እነሱ መጠቀም ትችላላችሁ ነገር ግን provided that and providing that ብዙ ጊዜ ሳይንቲፊክ ለሆኑ ነገሮች እንደዚህ ብናደርግ እንደዚህ እናደርጋለን እንደዚህ ውሃን ብታፈሉት እንደዚህ ይተናል ምናምን አይነት ነገር if you boil water it evaporates right so provided that you boil water it evaporates yeah so provided that you boil water or provided that we boil water it evaporates በማለት መጠቀም እንችላለን ነገር ግን this providing that and provided that are not common in spoken English I recommend you use if when it comes to spoken English but I want you to know that these can be used interchangeably nice so unless እንምጣ so ተመልከቱ እዚህ ጋር unless you don't work hard you won't be successful አሁን እዚህ ጋር አንድ ሚስቴክ አለ ይሄ ሚስቴክ don't የሚለው ነው don't ብዙዎቻችን እንሳሳታለን unless negative ነው negative unless ከተጠቀምን unless you give me that money ካልሰጠኝ ነው እንጂ unless you don't give me that money unless is negative by itself so it's always followed by positive clause በpositive clause ነው ቀጥሎ የሚመጣው positive clause ነው ማለት ነው ለምሳሌ unless you don't ሳይሆን unless you work hard ጠንክረህ ካልሰራ ስኬታማ አትሆንም unless you work hard you won't be successful yeah unless you practice your English speaking skill every single day you won't be fluent ቀን በቀን የእንግሊዝኛ የንግግር ስኪላችሁን ፕራክቲስ ካላደረጋችሁ ፍሉዌንት ልትሆኑ አትችሉም እንደማለት ነው I hope you enjoyed the lesson thank you for being with me so far have a great and a successful time enjoy English እስካሁን አብራችሁኝ ስለቆያችሁ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ ሐሳብ አስተያየት ካላችሁ ከታች ከኮሜንት ሴክሽን ድሮፕ አድርጉልን ጥያቄያችሁን እንዳትረሱ እንድትሰሩ የሰጧችሁ practice questions አሉ እዚህ ጋር በፊት ጋር ማለት ነው using those contrast subordinating conjunctions ማለት ነው thank you very much guys I really love you